Hola, buenas. Siguiendo con los productos que Guideline está fabricando ahora con todas estas novedades, os quería presentar algo que para mí es importante porque, sobre todo pescando en España, depende en qué zona, pero en pocas ocasiones llueve, pero cuando no llueve encima pues hace mucho calor. Y claro, normalmente no sabemos qué llevar porque o tenemos un chubasquero de agua y es muy grande y no lo podemos llevar sin tenerlo puesto, o si no lo llevamos, pues al final acabamos mojados. Entonces, a mí mucha gente me pregunta, pues, ¿qué comprarse para cuando vamos a pescar? Si un chubasquero un poquito más chubasquero, contiene más nylon, que es una chaqueta más chaqueta, o si una pequeña carcasa de agua para que nos quite solo el agua. Y bueno, yo soy más de esa parte, ¿no? Prefiero llevar un chubasquero un poquito más ligerito, que lo pueda ser más compactable y que lo pueda llevar incluso en algún sitio o debajo o detrás del vadeador, que en alguna ocasión lo he llevado, pero que no tenga que llevarlo continuamente, ¿no? y que pueda guardarlo. Pues Guideline nos ha hecho una propuesta fabulosa para este año. Es algún producto que me gusta mucho por, como veis, lo compacto que es, lo ligero, suficiente para cuando tenemos esos chubascos que normalmente nos vamos a encontrar ahora en estos meses en los cuales empiezan las tormentas de final de verano. Son windstopper también, ¿no? Que nos van a quitar del aire en esas mañanas tan frescas, incluso con mucha humedad, pues puede ser una buena opción en vez de llevar un forro polar que al final, después del día, nos sobra. Fijaros que lo que he hecho, súper sencillo, y esta es una talla 2XL. Os he puesto esta, que es la más grande, para que veáis que si vuestra talla es un poco más pequeña, lo compacto que se puede llegar a hacer el chubasquero. Guideline lo que hace para mantenernos siempre seco es que la cremallera, tanto en la parte superior como en la parte inferior, le pone un clip. De esta manera, si nosotros vamos con el chaleco o vamos muy abultados, pues no hace que la cremallera se baje y que nos penetre el agua y siempre nos mantenga secos. Es un detalle que no todas las cazadoras de agua lo llevan. También lleva el portaextensibles para poner allí si queremos un cortahilos, que para mí me parece una buena opción porque yo normalmente no llevo el chaleco, normalmente me llevo un par de cajas puestas en el vadeador, y esto sí me interesa, pues que lo que es lo más accesible, que es cortar, cambiar moscas, sí que lo llevar por fuera para no tener que estar abriendo y cerrando, ¿vale? Y un pequeño bolsillo, que es el bolsillo que sirve para guardar la cazadora, pues un pequeño bolsillo pues para dejar la caja de moscas que más vamos a utilizar, ¿no? Y no tener que estar abriéndose y cerrándonos, que es cuando realmente nos va a penetrar el agua y va a hacer que nos mojemos. ¿Qué más cosas y qué más detalles tiene? Pues tiene la goma, una goma extensible. ¿Para qué? Para que pueda ajustar bien a la gorra, ¿vale? En este caso lo estáis viendo aquí. Y tiene un apartado más duro para que la lluvia escurra y que no nos mojen las gafas, que suelen ser pues un caballo de batalla cuando está lloviendo, que nuestras gafas al final acaban o bien con mucho vaho o bien con muchas gotas de la lluvia. Bueno, pues esto lo que hacería sería protegernos esa zona. También Guideline piensa pues que si queremos poner la sacadera, pues tener un enganche para que podamos meter aquí la sacadera. En fin, una de los productos que Guideline nos está ofreciendo, que para mí son muy interesantes y de una calidad que ya habla de que Guideline está cambiando bastante y está buscando productos un poco más técnicos y productos un poquito mejor pensados y con una calidad un poco más alta. Una opción que os damos para estos días que se os van a avecinar en octubre, que es cuando más lluvias tenemos y es una muy buena época de pesca. Así que nada, espero que os haya gustado.